Èmi Abíọ́dún Ọláwuyì, mò ń kí gbogbo wa káàbọ̀ sínú oṣù tuntun o. Ìran ẹrọ̀fọ̀ wọn ìrógùn gbóná, ìgbín kì í jẹun tó léegun, ilé ìgbín kì í gbóná mọ́ ìgbín, ilé ahun kì í gbóná mọ́ ahun. Ibi tó tutù òun là á béwé rinrin. Oṣù yìí kò ní gbóná mẹ́nìkọ̀ọ̀kan wa o. Bọ́rọ́ bọ̀rọ̀ bọ́rọ́ òun lọmọ owú dán nílé arọ́. A ò ní jìyà o, ìyà ò sì ní jẹ wá. Ẹni bá ní àmọ́ sí tiwa lóṣù yìí, ìtakúta òun ni gúgúrú ta kúrò nínú agbada. Ìrìnkúrìn òun ni wèrè rìn wọ̀lú. Rádaràda òun ní bá jáde, onítọ̀hún ò ní ráyé lò ó. Ọjọ́ tí ògúnná tó bá bọ́ sínú omi, ariwo gèè òun ní pa lọ́sọ̀nà ọ̀sán gangan. Gbogbo ẹni bá ń dí èmi àti ẹ̀yin lọ́wọ́ oore, wàràwàrà òun ni kónítọ̀hún kó máa bóṣù yìí rìn. Wàràwàrà kí ìdùnnú àti ayọ̀ ó máa jẹ́ tèmi àtẹ̀yin tẹ́ ń gbọ́ mi tẹ́ ń wò mí. Ẹ̀rín òun lọmọdé rín pàdé òkòtó, ṣẹ̀ṣẹ̀ òun lọmọdé yọ̀ ọ́ mẹ́yẹ. Kí tọkùnrin tóbìnrin, tọmọdé tàgbàlagbà, oyún inú àtàsẹ́ ẹ̀dí, kí wọ́n máa yọ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀ mọ́ wa o. Aṣọ àgbà tẹ́ ẹ rí un ó kéré ní nítòótọ́, kò ṣeé tẹ̀ mọ́lẹ̀. A ní bá wọn taṣọ àgbà mọ́lẹ̀ o. Bí ojúmọ́ bá mọ́, àkìtàn á gbọrẹ. Ojúmọ́ ò ní mọ́ kọ́nà ọ̀fun kó má gbọrẹ tiẹ̀. Ire gbogbo òun yóò tó wa lọ́wọ́ nínú oṣù yìí lágbára lọ́wọ́ Olódùmarè. Ṣóńṣó méjì tẹ́ ẹ rí wọn kì í fojú rinjú. Ọ̀sán àtòru wọn kì í pàdé ara wọn. Ẹyẹ kì í fò kó forí sọ igi. A ò ní ṣe déédé ibi o, ibi ò sì ní ṣe déédé wa. A ò ní bá wọn jáde lé ikú lọ́wọ́. Agbọ́n oko kì í rójú ráàyè wá sílé. Agbọ́n ilé wọn kì í rójú ráàyè lọ sóko. Erùpẹ̀ tí alákàn tó bá kó jọ kì í rójú ráàyè láti fi mọ́lé. Apanilẹ́kún, ajínigbé, oníṣẹ́ ibi gbogbo wọn ò ní rójú ráàyè láti dọ́dọ̀ wa o. Igi kì í dá lóko kó para alé. Àjà kì í jìn ó pèrò ọ̀nà. Èèwọ̀ ni àjà kì í jìn mọ́ lógìnní lẹ́sẹ̀. A ò ní kó ìkònà burúkú lóṣù yìí o. Wéré pé òun là ó máa sùn, wéré pé òun là ó sì máa jí. A ò ní dùbúlẹ̀ àìsàn o lágbára lọ́wọ́ Olódùmarè. Oṣù yìí yóò sàn wá sówó, yóò sàn wá sọ́mọ, yóò sàn wá síre gbogbo àtàìkú tí í ṣe baálẹ̀ fọ́rọ̀. Àṣẹ. Mo kí yín káàbọ̀ sínú oṣù tuntun. Abíọ́dún ni mò ń jẹ́, bàbá mi òun ló ń jẹ́ Ọláwuyì. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sí YouTube channel mi ká lè tún máa gbádùn ara wa dáadáa. Ire o.